SDF, lake ilitum a-constitution lo. Neli APHLC along neli Central Committee along a-treasurer lo. A-election tin along tame J.I. Kathar a-agent lo neli, election agent lo. Seta ilitum lapuson constitution chi-otdong pen, otdong pensi, constitution pensi, aron alo pen itum kengkam kachejor hadak theklongle. Aning hangpo pasutpo, aning hanglote habat kokpo, aning hangte klempo, aning hanghe te klemklepo. Seta ilitum ke, ilitum aphan nohok ta ledamde laso party ke pusi APHLC atum nangpudunlo. Seta ilitum along thekser, reser, lapen kadokave thekser, thekser atumsi ilitum aphi nangkarjapdun atum dopik, lapen advisor dopik ilitum. Lasi ilitum ke keklem tap kali. Election hai tame, haihe tame pu akam kali la. J.I. Kathar ningje bar kadi. Election ke hai tame, haihe tame ti awareness pibomlote choklo pu. Are awareness kipilo si saruji, ove kimi atum ta. Kali ma kalang? Kalang bodi. Lasi kaita, latum kopine a-backside along ke, flex banner along ke kaita awareness, awareness puke. Netum aphan J.I. Kathar nangpinkhan he. He, nangli ta Timung asangho puti nephan he. Nangli election kehai along ningje ra titi pu. Election kehai tame haihe tame pu. Awareness pilo pute choklo puti. Are awareness kipichot pen ke kopusi kechelang thekponde itum arat aphan. Kali ma kalang? Neli pulo kali sir, election kehai nangji. Election haihe pulote te kopusi itum keklem pu. He, nangli ta puti. Amatsi ke neta po kopu chalo ke pu. Anke la election apor lo pute kaita hedi ho. Alangli pine kungkeng pu he. Pine klem pu hedi ho. Pachetonte lapu. Amatsi nelitum langbom langbomlo ti. Ama ai cheplang pelo lake pu. Amatsi nelitum che-o la angton pen. Amat non ke Hill State Democratic Front pu. Ilitum lake labangso a-party pensi itum hemprek hang nangpo ilitum. Kedamtang ASDC ahut ason. ASDC ahut, ihut isi isi a-movement dolo. Dei, ihut isi movement dolo, neli methang amatha haladak ASDC ahut branch kangpu, konat ma branch kangpu, haladak atum ke neli si tabla thipdunlo, Central Committee pen, guitar kardengdun, hala neli song ko ahut pen non an, neli ASDC ahut kecherapdun lasi, regional aning, mane labangso ahemprek kangchirbinong. Mane Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote la hemprek longle tik ke itum ke chingthur un-elo. Amat ke non abang ke APHLC si ahok lo pule he. Nelitum anta tong keklemdun dote sangse Diphu rongsopi pen neli ta election karjap abang lo. Bidi langno pen jongsi klemkle puson itum haine je pulo halaso ahut. Amat hai rang rang apor ahut J.I. Kathar abang pulo, la election kehai akam abang chokche. Lapu election kehai lo aphan ke puthurong. Mai kopu ajali lo ma pu. Amatsi neli pulo, ai lapu ke chokche pu. Amatsi ASDC ahut ason thakthak. Ongdung atum nephan nang advice lo, Rajen, J.I. Kathar ke felar lo apot. Chokche lo apot, ASDC ahut ason thakthak le akhai tin, ajati tin pen nang kadokave japon ra, nang kadokave ASDC ahut ason thakthak le itum Karbi Anglong along regional political party haihe pulote Karbi Anglong ke kevirlo. Amatsi nelitum tongte pulo he. Kethekser kereser atum nangchingki chingvai amat Hill State Democratic Front pu itum lasi keseng longlo. Lapen Hill State kehang ahut, ho 1961 aningkan ahut ta Hill State pu itum do. Halaso ta hemprek kehang. Halaso amen pensi non itum ako arjap thulonglo. Lapen non ilitum abang ke lahelo number one, la Hill State HSDF pen itum akemang ke hemprek. Pini ilitum kopi pusi, nelitum pen dak sotro thoi anam atum nelitum kevang ahut, tovar atum ke he. O, po, pulo. Wah, itum aphi phi aphrang phrang kedo ve. Komatsi nelitum si la gari pensi chijuk detlo. Ai, kadang nelitum ke ningkan 75 akengkam chejor ponlo non councillor ta, non anta lapuson atovar pulote, konatsi kena kele krai lang. Kali ma kalang? Ho, dak Teron arong nelitum adim along ta pulo. Tovar ave. Arve janglo pulote Teron hem asabura abang ke kaita chinisi tonding titi. Alamthe chini ma? Kopi pusi chinisi tonding titilo? Ta mane ladak along na longle ason kali, hadak Lumbajong ke chinirpik. Army janglo pulote sandal kehop lo ta pu ilin, pu ilin ta do-i ho. Amatsi hala arong kaprek atum abang hedi ho, la kehop lo polythene chekok ko. Anke polythene chekok si lasonsi army janglo pute si vang titi. Anke la kadokave atum ta laso polythene kevar tekang ke la Teron hem agen atum lo. Amatsi Teron hem asarbura abang ekai ta la army janglo pute chini si ton ding titi. Dang kali, apu, dang kali, apu. Tovar kave apotlo lagi. Non nanglitum ningkreng si kechehelat mechot ke mati. Apotsi ilitum thekdam longlo, BJP atum ta sorsarpo APHLC Congress aphan. Congress atum ta sorsarpo APHLC BJP aphan. APHLC atum sorsar thupo Congress BJP aphan. Seta latum langdam-etlo pulote isivet a-ok abi latum. Kopi apotlo pulote neli kipu pulote Congress pensi BJP nangplanglo, achoi si chelarchot. Amonit ke aphrang nang lasai dei. Non APHLC aphan ta kopi apotlo pulote J.I. Kathar ningjelo hedi. J.I. Kathar ningjelo, la Congress helo, Sixth Schedule kepaphuk cheng atumlo pulo bodi. Chu achiklo abang cheplangthu abangke Congress a-leader atum aphansi Bikram Hanse pen Sersing Bey atum abang haladak Delhi damsi choihong thor pang choihong thu. Ja. Ake kopi alamlo pupo. Arnisi ladak, kopune, dak la Jengkha along APHLC atum meeting dolo. J.I. Kathar abang ningje le, Congress pen BJP aphan chedan nangne pu. Dei, kaningje thu he. Congress pen BJP aphan kechedan nangne pu. Kachedan nangji te la Bongo Sena pen Bihar Sena aphan pu le he. Ante Congress along ta Bihari pen Bongali atum do. Do ma ave? Lake rat aphan kepamanghu alam chotlo mati dei. BJP pen Congress abang chedan lo dak lo ti pu thakthak ajirpo lo ke. Kali ma kalang? Lake ilitum ta chinilo ti lake chedan hai helo lake. Oh, neli methang si experience lo. 7 years neli hadak kosonsi keklem kedam ma neli chinilo. Lasi labangso asi kethe pen labangso video pen tame neli pini media thengno ta ningje dak ke APHLC pen kehai un-elo, lasi che-o-et ra pini lake nanglitum keche-o-et ra asonsi. Arong tin, a-PS tin, a-constituency tin ta che-o-et ra ilitum election chepahai sena. Election haidetlo pulote ajat asai ta klem unpo. Kali ma kalang? Election haidetlo pulote ajat asai ta klem unpo.